Sampèyan mon atokar bân lakèna, pas ngupload ka status, nèka sampèyan hokomma haram, karna sampèyan ka'dinto mapeddhâng aib keluarga ka orèng laèn. Mon bâdâ aib è dâlem keluarga, nèka jhâ' mapeddhâng ka tatangghâ. Mala mon bi' tatangghâ èbâ'-jubâ'âghi lakèna sampèyan, sampèyan sè kodhu nopowè. "Lè', lakèna kakè jhu, Lè', bânnya', Lè', cewek bâlâmbâ', Lè'." Jawab bi' sampèyan, "Itu bukan urusan saya, itu masa lalu. Urusan saya masa kini dan masa yang akan datang. Karena saya tidak mundur ke belakang, saya akan maju ke depan. Karena di depanlah masa depan yang akan saya tuju." Dâ' iyâ, yu. "Tapè, Lè', maju bânnya', Lè', mantanna, Lè'." Jawab bi' sampèyan, "Cinta itu seperti sholat tarawih. Bukan tentang siapa yang datang paling awal, tapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir." Pas berarti lagu, "Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya." بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. Al-a'izza wal kurama indallah. Ajunan sè molja Kiai Haji Fathullah Husain. Ajunan Kiai Haji Rahmatullah. Ajunan Kiai Haji Abrari Abdul Majid. Ajunan Kiai Haji Dahlawi Bilal. Ajunan Kiai Syafi'i, Kiai Nujaimi Zaman. Ajunan Kiai Haji Muhammad Ali. Ajunan Kiai Abdul Wahid. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna dhân kaulâ ta' onèng. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Secara istimewa, ajunan Kiai Haji Ahmad Mahbub Yudha'i beserta jajaran majelis keluarga, pemangku Yayasan Ar-Ridha Al-Hasani, wa yalihi Kiai Haji Muhammad beserta seluruh jajaran majelis keluargaèpon bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân ta' kalèp seluruh jajaran Dewan Muallim, Asatidzat, wali santriwan dan wali santriwati, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn èkasokanè tapangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â ajunan sadhâjâ sareng Allah terros èparèngè kasehadhân, lanjhâng omor sè barokah, tekka hajat dhunnya akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ sabâb kaulâ bân ajunan sè sa'at mangkèn apolong èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' panassa apoy naraka. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mangkèn terlaksana acara tasyakkuran khatmil Qur'an yang dirangkap dengan haflatul imtihan awil ikhtibar Yayasan Ar-Ridha Al-Hasan. Manabi ca'èpon orèng pona', acara kadhi mangkèn nèka ca'èpon salameddhâna na'-kana' ngajhi. Lerres. Dhâddhi, mon ca'èpon zaman pona', acarana apa? Salameddhâna na'-kana' ngajhi. Kan mon rèng Madhurâ nèka bur-lebburna asalameddhân. Napa'a bhâi èsalameddhi bi' rèng Madhurâ nèka. Bhuju' èsalameddhi, masjid èsalameddhi. Napa'a bhâi èsalameddhi, sampè' tasè' èsalameddhi bi' rèng Madhurâ. Èngghi, mon è kanto rèng polana jhâu bân tasè'. Mon sè semma' bân tasè' nèka bâdâ acara nyamana Petti' Laut. Petti' Laut nèka tasè' èsalameddhi. Sampè' tasè' ènyo'onnaghi salamet kèya. Padahal ghulâ molaè lambâ' sampè' mangkèn lo' toman ngèdhing bhertha bâdâ tasè' maso' naraka. Tapè mon rèng Madhurâ, napa sè lo' èsalameddhâ? È bârâ' Laong Compo' nèka bâdâ ghâlâdhâk ri'-bâri' èkalanyo' bâ'â. Saamponna ghâlâdhâk nèka rempa', èngèccorraghi ghâlâdhâk anyar. Apana anyar ghâlâdhâk nèka èsalameddhin kèya. Ènangghâ'aghi pangajiân pas ghulâ sè èsoro acaramah. Ghulâ ghâjâ' bingong nyarè hadis ghâlâdhâk ta' nem-nemmo. Mangkana rèng Madhurâ ka'dinto ta' è bârâ' ta' è tèmor, insyaallah salamet kabbhi. Amin. Karna salameddhân ghâlâdhâk nèka bânnè ghâlâdhâk sè ènyo'onnaghi salamet, tapè sè lèbât è ghâlâdhâk sè ènyo'onnaghi salamet. Sarong, ya. Apa latu-latu? Salameddhân masjid nèka bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, tapè jemaah masjid ènyo'onnaghi salamet. Salameddhân tasè' nèka bânnè tasè' sè ènyo'onnaghi salamet, tapè orèng sè entar ka tasè' mandhâr bi' Allah èparèngana salamet. Mangkèn pottrana ajunan sè ampon asakola, ampon ngajhi kèngèng sataon, bâdâ ka'dinto èparèngè èlmo, ka'dinto ènyo'onnaghi salamet. Apa-napa sabâb? Karna èlmo nèka, bâdâ èlmo nèka sè ngèbâ salamet, bâdâ èlmo nèka ngèbâ ta' salamet, para rabu. Ta' sadhâjâ èlmo ka'dinto masalamet. Mangkana dhâbuna Imam Ghazali neng kètab Ihya Ulumuddin, èpakowa dhâbuna Imam Ghazali, "An-nasu kulluhum halka illal alimun, wal alimuna halka illal amilun, wal amiluna halka illal mukhlisun, wal mukhlisuna ala khatarin azim." Sadhâjâ manossa nèka ca'èpon Imam Ghazali, budiyân bhâkal calaka, budiyân bhâkal maso' naraka, illal alimun, kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo. Kadhi ajunan nèka kan andi' èlmo, tapè kan èlmo nèka bâdâ èlmo sè cokop untuk saangghuyan abâ' dhibi', bâdâ èlmo nèka cokop èangghuy abâ' dhibi', jhughân bisa èbâghi, ècercer dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi ajunan nèka kan andi' èlmo, cokop saangghuyan abâ' dhibi'. Ajunan onèng, jhâ' mon andi' wudu ngèddhing ka rèng lakè', nèka èlmo, pon. Ajunan onèng, jhâ' mon abhâjâng ka'dinto wajib maca Fatihah. Èngghi. Ta' napa sampèyan makè ta' onèng neng bhâjâng sè kamma sè rukun, kor kabbhi angghep rukun nèka sampèyan essa. Dhâddhi, mon sampèyan kan ta' onèng sè kamma sè sonnat, sè kamma sè wajib, napa kabâlâ, yâ la wajib kabbhi, cong. Nèka essa ca'èpon ulama. Dhâddhi, mon kèng sonnat èkabâlâ wajib, nèka ta' masalah, ta' bahaya. Kèng mon sè wajib èkabâlâ sonnat, nèka ta' ollè nèka. Nèka mabâtal ka bhâjâng. Dhâddhi, mon kèng sampèyan sè kamma sè wajib rè, Pak, yâ la wajib kabbhi, cong. Jhuko' la èbâca kabbhi. Nèka essa. Tapè bâdâ èlmo nèka sajân andi' èlmo, bânnè sajân semma' ka Allah, tapè sajân Kanjeng Nabi dhibi' sè adhâbu, "Man izdada ilman wa lam yazdad huda, lam yazdad minallahi illa bu'da." Pasèra orèng sè atamba èlmona, tapè ta' atamba hidayah dâri Ghustè Allah, bânnè sajân semma' ka Allah, tapè sajân Sajân atamba èlmo, bâdâ sajân jhâu. Lambâ', ghâlânon, ghi' ta' patè alèm. Èbâca kabbhi nyangghu wajib kabbhi. Sarèna nyangghu wajib, èbâca kabbhi. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati. Jhâ' nyangghu wajib, èbâca kabbhi para rabu. Entar ka pangajiân, Èkabâlâ bi' kèyaè, "Ibu, è bhâjâng nèka sè wajib Fatihah, sabellunna Fatihah nèka ta' wajib." Ta' atamba èlmo, la onèng sampèyan, jhâ' sè wajib Fatihah, sabellunna Fatihah ta' wajib. Kapan atamba èlmo? Oh, iyâ, mon ta' wajib, dhiyâna ta' èbâca'a kana'. Langsung maca'a Fatihah. Nèka nyamana atamba èlmo, tapè sajân jhâu dhâri Ghustè. Mangkana mangkèn pottra kaulâ bân ajunan ènyo'onnaghi salamet. Èlmo nèka bâdâ sadhâjâ ta' salamet. Contona, ghi' bhuru sajân onèng, sajân pas ta' èkalako. Sajân onèng jhâ' sonnat, pas ta' èkalako. Ghi' ta' onèng jhâ' sonnat, ghi' budhu, èbâca kabbhi nyongko wajib, pan tao pas ambu. Nèka nyamana atamba èlmo, tamba jhâu. Bâdâ lambâ' nèka bâdâ sèttong makhluk nyamana Azazil. Azazil. Onèng Azazil? Sampèyan ta' onèng? Ka Azazil? Oh iyâ, padâ ta' onèng sama kèya. Oh, jhâ' Azazil nèka korbhina Iblis, Bu. Èkèng ko' nyongko sakancan bân korbhina Iblis, dâ' iyâ. Azazil nèka lambâ' pimpinanna malaèkat. Sabellun malaèkat èpimpin bi' malaèkat Jibril, Azazil nèka pimpinanna para malaèkat. Alèm Azazil nèka para rabu, alèm. Tapè saamponna Allah aghâbây Nabbhi Adam, Azazil bân ka'dinto èpakon nyembhâ dâ' ka Nabbhi Adam sebagai penghormatan. Bân sadhâjâ ca-kancana nèka tadâ' endâ'. Apa-napa? Polana abâ' nèka aromasa lebbi molja èghâbây dhâri apoy, pas sè nomer duwâ' polana Azazil ka'dinto èparèngè èlmo. Èlmona adhâddhiyâghi sombong. Orèng sajân andi' èlmo sajân sombong, bânnè sajân molja, tapè sajân budhu, sajân calaka. Mangkana torè pènta ka Allah, pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto èlmona mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet. Èlmona mandhâr dhâddhi èlmo manfaat. Èlmona mandhâr dhâddhi èlmo barokah. Kèng ta' langkong, sampèyan mon pottrana terro bhâghussa, bhâghus nèka kodhu toro' dhâri orèng seppo ghâllu. Ghâlânon, sampèyan jhâ' ngarep ana'na ahli ngajhi Al-Qur'an, mon embu'na lo' toman ngajhi. Ana'na maèn HP èghighiri, jhâ' sala'aghi na'-kana' mon maèn HP, jhâ' embu'na TikTok. Halo, guys, jangan lupa tap-tap layar, ya. Ma' ana'na maèn HP, malah tor kadhâng bâdâ sè lebbi nè-bânnèyan polè, andi' ana' omor 3 taon, andi' ana' omor 4 taon, embu'na sibuk abâ' kombâ'â. Tako' ana'na aghânggu ka embu'na sè abâ' kombâ'â, ana'na bi' embu'na èpatoro' ka YouTube. Bâdâ? Bâdâ? Ha, ghu ta' bânnya', berarti pangolakan è dinna' rèya. Torè, sampèyan andi' ana' omor 5 taon, omor 6 taon. Ana'na ta' lem tèdung sampè' pol 10 malem. Mè' teppa' malem Jum'at. Adhu, adhu, èko. Ana'na ta' lem ngèdhâ, mè' teppa' malem Jum'at. Lakèna la alit-tulidhân. Abu, masyarakat Taroman nèka jhâ' rèngan pènter, ghu ta' bi' embung pahèmoka'aghi Upin Ipin. Upin Ipin, dong. Bhunga ana' goreng, ayam goreng. Bapa'na jhung pènterran polè, pas ngoca' bapa', "Mon è lem kamar sinyal lemmot, dong. Coba ghibâ ka budina dâpor, èko." Allah, ana'na la èpos-apos. Ana'na kalowar, kapan ana'na kalowar ghu ta' ècokè labâng. È lowar nèko Upin Ipin, sè è dâlem Upan-ipun. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bu, bânnya' kabbhi kantor, Ibu. Alhamdulillah, termasuk lengkap Taroman. Makè zaman kona lambâ', na'-kana' kènè' ta' lem ngèdhâ nèka bâdâ. Kèng zaman kona mon na'-kana' ta' lem ngèdhâ, ècaraè dâ' remma sè terro ngèdhâ. Mangkèn mon ta' lem ngèdhâ, jhân èberri'in HP lè ta' ganggu, yâ jhân ta' tèdung. Jhâ' sala'aghi pottrana mon mangkèn sampè' kol 3 pagghun amaèn game. Akhèrra sobbhuna ta' jâgâ, akhèrra sobbhuna ta' abhâjâng. Sapa sè sala? Rèng seppo kapan ana'na ta' lem tèdung, HP sè èghâbây pos-apos. Ma'lè ta' ganggu ka embu' bân eppa'na sè tèdung. Èngghi. Zaman lambâ', ghâlânon. Zaman kona mon ana' ta' lem tèdung, ècaraè dâ' remma carana ma'lè tèdung. Pas èkon patakon. Adhu, na' tèdung, bâu, bâu, tèdung, bâu, bâu. Mon ana' pagghun ta' lem tèdung, mon karo èkoca' bâu, eppa'na maso' ka lem sarong. Pas amonyè è dâlem. Bâu. Bâu. Tako' markeddhek, ngèddhâ sambi mello'an. Ana' ngèddhâ, alhamdulillah, embu' sè èbâu bi' eppa'. Andi' alè' polè sè ngèddhâ. Sè andi' ana' lèma' ollèna bâu kabbhi. Alhamdulillah, ana' kapan rajâ ètompa' ap-sa'ap. Apa jâ', Bang? Kan sè lambâ'. Rèng lambâ' nèka mon na'-kana' terro dhuli tèdung. Ècaraè nga' nèka, asalla tèdung na'-kana'. Ècaraè kalabân cara sè na'-kana' nèka bisa diterima kalabân akal. Bâdâna bân nèka, nèka lho. Sakèng bhâghussa orèng pona lambâ'. Orèng pona lambâ' nèka ana' nèka ma'lè ta' ngalèlèng jhâu. Nèka ècaraè lambâ'. Cong, jhâu-jhâu mon ngalèlèng. Arapa, Ka'? Tako' bi' cèng-cècèng. Mon è compo' cèng-cècèng, sè ngala'an cèthak na'-kana'. Apa? Cèng-kucèng. Tèng-kuntèng. Eh, ka'dinto tèng-kuntèng. Adâ, kan? Tiap kabupaten laèn, ya. Bhângkalan cèng-cècèng. Eh, ka'dinto. Tèng-kuntèng. Atanya ghulâ è Mekkasân nyamana bigâlân. È Probolinggo ghulâ atanya nyamana tok-tokèk. Tèng-kuntèng nyamana. Anè, è lambâ'. Sakèng dhâri pènterra orèng lambâ'. Jhâ' ngalèlèng jhâu kakè, tako' bi' tèng-kuntèng. Ghulâ atanya, tèng-kuntèng nèka bâdâ? Hah? Adâ, Bu. Mon penculikan anak makè mangkèn bâdâ. Kèng mon na'-kana' terro èkala' cèthak ka bâdâna èdina'aghi, ghulâ ta' toman. Molaè lambâ' ta' nemmo ghulâ, molaè lambâ' ghulâ ghi' kènè', sampè' mangkèn ghulâ pagghun kènè'. Coba, hahaha. Arapa makè nè'-kènè' jhâ' odi'? Bâh, nyagu mayyit sè acaramma rè, Bu. Tèng-kuntèng nèka kan tadâ', kan? Anapa rèng lambâ' mè' kabâlâ bâdâ tèng-kuntèng? Na'-kana' ngalèlèng ma'lè ta' jhâu. Akhèr bi' rèng towa bisa èjâgâ. Mon dhuhur ta' dâteng èsarè. Jhâ' ta' kèra jhâu. Nemmo kacong. Èmabârâ', "Cong, molè, Cong." Dhuk-beddhuk, ya. Mon dhuk-beddhuk nèka kodhu molè, ta' ollè bâdâ è luar roma. Nèka dhuk-beddhuk lambâ'. Molè, jhâ' tako'. Akhèrra abhâjâng dhuhur. Marè bhâjâng dhuhur ngalèlèng polè. Mon sampè' pokol 4.30 ta' dâteng, èsarè polè. Jhâ' arè. Mon jhâ' arè ta' ollè bâdâ è luar roma, dhuk-beddhuk ta' ollè bâdâ è luar roma. Kan sè lambâ'. Nèka rèng lambâ' molè abhâjâng dhuhur. Maghrib asambhung ka Isya. Ta' koron dilanggar lambâ' maghrib ka Isya. Ngajhi. Ngajhi, ngajhi lambâ'. Padahal ghi' lampu talempè' ka dâmar talempè'. Pon lambâ' ngajhi bâdâ ghunggâng. Jhâjhâlâ nonton. Eh, nyapo' ghulâ, Bu. Èngghi. Napa? Wah, iyâ, padâ. Jhâ' ghulâ kalahiran taon 88. 88. Ghulâ mangkèn omor 17. Hah? 15. 15. Dhâddhi ghulâ nèka bânnè kèng kènè', kèng ghi' ngodâ ghulâ. Ghulâ ghu mon la towa, matè. Iyâ, mon soro rajâ polè, dimma. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sanèka rèng lambâ' nèka. Dhâddhi ta' ollè amany jhâu tako' bi' tèng-ghunting. Sanèka polè rèng lambâ'. Mon na'-kana' kènè' ta' ollè ngakan kotek. Tako' dâremma, Pak? Obân. È dimma bâdâ otek maobân? Ma' ta' èbâghi mon kènè'. È jhâ' otek sè kowa. Mon sè kènè' ngakan otek, emba' ngakan apa? Dhâddhi bi' emba' cè' bhenteng ngakan otek è kaobân. Kakè, Pak. Kok ngakan laobân dong, kono. Sanèka rèng lambâ', nèka carana nèka bagus-bagus nèka. Itu, Robin akan. Dhâddhi, semoga pottra ghulâ bân ajunan dhâddhi na'-kana' sè salamet, dhâddhi na'-kana' sè bagus. Dâ' remma carana ma'lè bagus? Sè partama, Bu, mon terro ana'na bagus, sampèyan kodhu dhâddhi orèng seppo sè bagus. Amin. Apa-napa bi' rèng towa kodhu dhâddhi orèng seppo sè bagus? Nèka. Dhâbuna ulama, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bhungka nèka saè, maka ponco' nèka bhâkal saè. Ca'èpon orèng nyèlo, mon bâdâ lèncak, pastè bâdâ Romana. Ca'èpon rèng Jakarta, buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya. Ca'èpon orèng Durjân, mon mosèng ta' kèra abudhu bârâkay. Pala mosèng budhu mo. Mon rang-ghârângan abudhu rang-ghârâ. Mon bârâkay pagghun abudhu. Artèna, ana' nèka napa ca'èpon rèng towana? Lebbi rèng seppo binè'. Mon sampèyan ta' parcajâ, tèngalè. È Yayasan Ar-Ridho, mon bâdâ na'-kana' pènter, mon bâdâ na'-kana' akhlakka bhâghus, mon bâdâ na'-kana' andi' keistimewaan, coba tèngalè rèng seppo binè' engko' ta' andi' mal-amalan khusus. Mungkin rèng seppona ahli ngajhi Qur'an, mungkin rèng seppona ahli sodako, mungkin rèng seppona ahli adzikir, mungkin rèng seppona ahli jâgâ malem. Ghi, pastè norot. Napa ca'na rèng seppona, Dek? Lebbi rèng seppo binè'. Rèng seppo binè' nèka ka ana', kontan-kontan rèng seppo binè'. È kanto nè mon bâdâ rèng binè', sabbhâr sènèng. Tèngghu makè ana'. Bâdâ sakola ngècèk. Sabbhâr ghâllu, èko. Torè, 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 torè. Mon bâdâ rèng binè', sabbhâr. Tèngghu makè ana'. Bâdâ sakola hutan. Tèngghu mon bâdâ rèng binè', sakejjhâ' ghighir, sakejjhâ' ghighir. Tèngghu ana', enggak sakejjhâ' aku, karena sakejjhâ' aku. Sakejjhâ' pèkkèran na'-kana' èkèco', sakejjhâ' sandal na'-kana' èkèco'. Ongghuwân, ongghuwân. Ongghuwân. Mangkana sampèyan nèka ta' ollè kan, oh, cè' èlèpèn ra. Noron ka sapa? Yâ noron ka kakè kèya, Bu. Èpanorona ka sapa, Dek? Bâca Allah sè adhâbu nèka, "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum." Rèng binè', raji-rajina sampèyan, ca'èpon Allah, hi rèng lakè', binèna sampèyan nèka padâ bân sabâna sampèyan. Rèng binè' èkabâlâ padâ bân sabâ. Anapa mè' èkabâlâ sabâ rèng binè'? Bânnè polana kennengnganna manja, bânnè. Ma' èkabâlâ sabâ. Orèng mon men-namen nèka napa ca'na sabâna. Makè bighi sè ètamen ta' patè ghântheng kèng mon sabâna landhu. Jhulu' napa ta' jhulu'? Makè ta' ghântheng bighina kèng mon tanana landhu. Tombuna bânnè karo tombu padi. Ètamenè padi makè rebbhâna tolos, para rabu. Dhâddhi mon rebbhâna tolos kèng bhâghus. Sementara tana nèka mon kajân, sabâ nèka mon aop, tamenè napa ta' kèra tombu. Sehingga orèng men-namen nèka bânnè tergantung sè ètamen. Napa ca'na sabâ sè ètamen nè? Dhâddhi mon sampèyan nèka bhâghus, sampèyan mon tako' ka Allah, sampèyan mon ahli ibadah, sampèyan mon ahli dzikir, besar harapan potra-potrana sampèyan nèka ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Alhamdulillah, orèng nyèlok bhâghus-bhâghus kabbhi muslimatan. Èngghi, Bu. Bâdâ muslimatan entar, Bu. Jadi, tadâ' pa' ka pengajian ngèdhing jadi lo, Bu. Coba. Sè pentèng entar. Napa-napa polè sè ceramah Kholil Yasin. Bu, mon sè ceramah ghulâ, sampèyan nèka bebas. Malah tanya'aghi, sapa sè ceramah? Kholil Yasin. La pas ngibâ bhântal bân sapo, Bu. Dâpa' ka pangajiân dâpa' èdhung kabbhi. Dhâddhi, sala la ta' ollè èlmo, mè' pola ètempa' ap-sa'ap bhâi kemarin. Dhâddhi, ana' ka'dinto bhâkal saè ta' saè, bhâghus ta' bhâghus. Okoran partama nèka orèng seppo, ca'èpon ulama. Mon rèng seppo nèka la bhâghus, jhâ' kobâtèr, ana' pastè bhâghus. Toraè sampèyan, toraè. Setiap orèng seppo sè saè, apa? Mè' èangka' makè bân bhâtan. Bâk bâdâ saksèna kèya rèng kanto. Ngabbher makè bân. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sakèng bellâssa Allah, mangkèn ta' èpaojhân, èpapanas. Pas èberri' angèn santa', akhèrra sampèyan makè toju' bâkabit ta' èbhersa, ta' èngghi, Bu? Gara-gara angèn. Alhamdulillah, semoga sampornana acara mangkèn nèka dhâddhiyâ tandhâ ghulâ bân ajunan èpasamporna sampè' ka akhèrat. Èpasalamet kabbhi, amin. Semoga potra-potrana kaulâ bân ajunan èpadhâddhi na' poto-na' poto sè salamet. Potra sè salamet, sè partama kodhu molaè dhâri orèng towa sè salamet, orèng towa sè tako' ka Allah, orèng towa sè bhâghus-bhâghus, orèng towa sè èsaè. Amin, Allahumma. Hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Anapa? Tèngghâl, Ka'. Anapa? Sè pentèng kor la ta' aghânggu. Sè panas ngallè, ngallè sè panas. Mon ta' buwâ' è bâbâ ngallè ka attas, ta'? Alhamdulillah. Mangkana ta' langkong, ghi. Sampèyan mon terro ana'na sampèyan ahli ngajhi Qur'an. Mangkèn kebetulan nèka salah satu acaranya tasakkuran khotmil Qur'an. Pottrana ajunan sampon khatam Al-Qur'an, èsukkurin mangkèn. Mè' èsukkurin. Karna mon èsukkurin, ca'èpon Allah bhâkal ètambâ'âna. Dhâddhi mon khatam Qur'an pas èsukkuri ka Allah, insyaallah bu'-lagghu' sè khatam nèka bi' Allah bhâkal èpanolè khatam Qur'an pon. Sampèyan mon terro andi' ana' ahli ngajhi Al-Qur'an, sampèyan makè ta' bânnya' nyoro, kor sampèyan bânnya' ngajhi, bi' ana'na bhâkal ètèndhâ. Coba, sampèyan bân marè abhâjâng, Qur'anna kala' bâca, bân marè abhâjâng, Qur'anna kala' bâca, bân marè abhâjâng, Qur'anna kala'. Sampèyan makè la ta' nyoro ka ana' ngajhi, ana'na sampèyan bhâkal ngajhi, Bu. Ongghuwân nèka, ca'èpon ulama, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Bi' sampèyan kalakowan sè èpapeddhâng ka na' poto nèka lebbi tajem ètèmbhâng dhâbuna sampèyan ka na' poto, tapè sampèyan ta' ngalako. Sampèyan nyoro, "Sè ngajhiyâ, Cong, sè ngajhiyâ, Cong." Kèng sampèyan ta' ngajhi, nèka ta' patè mandhi. Ghi' mandhiyân sampèyan ngajhi bân marè abhâjâng, èpapeddhâng ka pottrana. Makè sampèyan ta' nyoro, bu'-lagghu' pottrana sampèyan bhâkal ngalako jhughân. Jelas, jelas. Sampèyan terro ana'na sampèyan abhâjâng sonnat. Sampèyan makè ta' bânnya' nyoro ka ana'na untuk abhâjâng sonnat. Sè pentèng sampèyan bân marè abhâjâng fardhu abhâjâng sonnat, bân marè fardhu abhâjâng sonnat. Sampèyan kapan duha, bâkto duha sabellun mangkat alako abhâjâng ghâllu. Toraè, pottrana sampèyan makè ta' èsoro, bu'-lagghu' bhâkal ngalako jhughân. Karena tingkah laku itu lebih tajam daripada lisan. Orèng sè dhâddhi conto, sè nyoro kalabân conto, nèka lebbi ètoro' ètèmbhâng orèng sè makon kalabân dhâbuwân. Sampè' bâdâ dhâbuna ulama Arab, "Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin." Sèttong orèng kèng dhâddhi conto è adâ'na orèng 1000, nèka lebbi ètoro', lebbi mandhi, lebbi manfaat ètèmbhâng 1000 orèng malaèn orèng sèttong, kèng 1000 orèng sè ngoca' nèka ta' ngalako. Kanjeng Nabi nèka ma' ètoro'. Kanjeng Nabi nèka mè' sampè' mangkèn pagghun èta'atin. Ternyata salah sèttong rahasia Nabi Muhammad itu diikuti, kata ulama, Kanjeng Nabi nèka ta' toman parènta, kecuali Kanjeng Nabi ngalako kaadâ'. "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Sèngko' ta' toman nyoro, kecuali sèngko' ngalako kaadâ'. Mangkana mandhi Kanjeng Nabi nèka mè' mandhi. Polana ta' nyoro, tapè ngalako. Mangkana ètèndhâ. Jelas? Mangkana ghulâ bân ajunan mon terro mandhiyâ ka na' poto, nèka sèttong, ghulâ bân ajunan kodhu aberri' buktè ghâllu. Sampèyan ta' osa ka na' poto, "Dong, pasabbhâr kakè, jhâ' ampo adhâ'-kandhâ'ân kasar." Sampèyan ta' osa pakon, mon sampèyan to ahli atokaran bân lakèna makè ana'na ta' kèra akandhâ kasar. Mè' bânnya' na'-kana' ahli apèsowan, jhâ' nèndhâ pang bân embu'na jâ. Kan bânnya' tor kadhâng rèng seppo nèka makè dhing ana' bâr-jhâlângghârân bighina jâ. Dhâddhi ana' pan ka sakola'an, noro' bighina sè è roma. Coba, mon atokar, bânnè ta' ollè atokar sampèyan. Mon atokar, jhâ' atokar tempona bâdâ na'-kana'. Jelas? Apana polè pèpèddhân ka tatangghâ. Mangkana sampèyan, mon sè langkong saè sambi ajhâr ca' Arab, nyaman mon sè lakè' pèlak ca' Arab, sè binè' pèlak ca' Arab. Pan atokar ka sè ngangghuy bahasa Arab. Dhâddhi nyaman bi' tatangghâ ngangghuy istighosah sampèyan. Sè atokar pas èpapeddhâng ka tatangghâ, atokar èpapeddhâng ka ana'. Nèka dampaknya negatif, karena setiap ana' ka'dinto arkam. "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap ana' nèka èlahèrraghi dâlem kabâdâ'ân soccè. Èlukis napa? Napa ca'na rèng towana? "Fa abawahu ayyuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Mon ngangghuy bahasa nyèlo, aw yumellènganihi, aw yumelleranihi. Aw yucopetanihi, aw yurampokanihi. Nèka mon ngangghuy bahasa nyèlo. Rèng ana' nèka soccè kabbhi, bersè kabbhi. Ma' bâdâ sè kasar. Bahasa sarè-arè è compo' ka ana', sè biyasa kasar è compo' ana' kan bâdâ kasar. Sanèka. Nèka bhâkal noro'. Jelas, jelas. Mangkana mon atokar bân sè lakè', jhâ' tempona bâdâ ana'a. Jhâ' tempona bâdâ tatangghâ. Jhâ' mangkèn makè atokar tadâ' orèng, èupload ka status marèn. Ya Allah, ternyata semua laki-laki sama. Semua laki-laki sama, dâ' remma jhâ' lakèna sampèyan nèng sèttong. Mè' pas ngoca' sama, toman lakè Kholil Yasin sampèyan. Mè' pas èkabâlâ sama. Kan embi, kan? Embiyan mon atokar bân lakèna, pas ngupload ka status, nèka sampèyan hokomma haram, karna sampèyan ka'dinto mapeddhâng aib keluarga ka orèng laèn. Mon bâdâ aib è dâlem keluarga, nèka jhâ' mapeddhâng ka tatangghâ. Mala mon bi' tatangghâ èbâ'-jubâ'âghi lakèna sampèyan, sampèyan sè kodhu nopowèn. "Lè', lakèna kakè jhu, Lè', bânnya', Lè', cewek bâlâmbâ, Lè'." Jawab bi' sampèyan, "Itu bukan urusan saya, itu masa lalu. Urusan saya masa kini dan masa yang akan datang. Karena saya tidak mundur ke belakang, saya akan maju ke depan. Karena di depanlah masa depan yang akan saya tuju." Dâ' iyâ, yu. Tapè, Lè', maju bânnya', Lè', mantengnga, Lè'. Jawab bi' sampèyan, "Cinta itu seperti sholat tarawih, bukan tentang siapa yang datang paling awal, tapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir." Pas berarti lagu, "Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya." Nah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Lanjut, deh, kok. Binèna sapa mon ta' lanjut, deh, Kak? Apa iyâ, Bah, binèna orèng? Mon èberri' ayat bân hadis bâghellâ' ta' ènakè, napa èlaguwi? Lanjut, deh. Hah? Valen. Mon kaulâ terro nyanyi Valen, lagi tampar dua tato. Wah, kan Valen kan aghântong ka tampar, kan? Kau ciptakan pesta meriah. Masih kèko sapa ngoca' asik è budi, Cok? Ayu ma' kèh kok, Cok. Insaf kok. Yâ, cè' rajâ. Pas sampè' nyandher ngèdhep kè acara apa pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa? Ètegghu' jhâmma. Lha mangkana jhâ' jhâm ta' ètegghu' è raga. Ètegghu' jhâmma èko. Iyâ bhender, Pak, aja jadi pergem. Ètegghu' jhâmma èko. Allah, pacè' sarana rèng nyèno rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomor sèttong, na'-kana' bhâghus nèka ditentukan oleh faktor genetik, faktor keturunan. Kèngaè nèka. Dhâddhi, lèman di kanto, ana' bhâghus ta' bhâghus, sè pertama, yang sangat menentukan adalah faktor genetik, keturunan, napa ca'na rèng seppona. Mon rèng seppona bhâghus, mon rèng seppona ta' bhâghus, biyasana ana' ta' bhâghus. Tapè nèka ta' talazum, èpon ulama. Bânnè bhârâng pastè. Kèng sè biyasa, bhâghussa ana' nèka noron ka bhâghussa orèng towa. Orèng towa. Pon. Mangkana, masaè sampèyan, mabhâghus sampèyan. Mon sampèyan saè, mon sampèyan bhâghus, pottrana sampèyan bhâkal bhâghus. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Pon, nèka nomer sèttong. Nomer dua, bhâghus ta' bhâghus ka'dinto yang menentukan adalah faktor lingkungan. Napa? Kanca. Lingkungan sangat menentukan. Makana neng kètab-kètab akhlak nèka èdhâbuwâghi, "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu." Sampèyan mon terro onènga sèttong orèng, ta' osa atanya'aghi orèng nèka bhâghus ta' bhâghus. Absir qarinah, tèngghu kancana, tèngghu lingkunganna. Karena al mar'u ala dini khalilih. Setiap orèng ka'dinto pagghun noro' ka kancana. Sapora. Sampèyan è compo' omma kè ghus-bhâghus, kèng mon ana' sampèyan akanca bân orèng sè lo' abhâjâng, makè ana' sampèyan ta' kèra abhâjâng. Ghuna bângal tarowan, bângal tarowan. Mon pottrana sampèyan Akanca bân na'-kana' sè aroko', makè pottrana sampèyan. Mon pottrana sampèyan aca'-kanca'an bân na'-kana' sè ta' tèdung malem, makè pottrana sampèyan ta' kèra tèdung sè. Mon pottrana sampèyan aca'-kanca'an bân orèng sè lebur maèn HP, maèn game ta' ambu sakalè, makè pottrana sampèyan pagghun maèn game ya ta' ambu sakalè. Ta', orèngnga pagghun noro' ka kanca. Mangkana bahaya. Dan ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Mon pottrana sampèyan mellèng, mon pottrana sampèyan nakal, jhâ' kor-mokor nyala'aghi sakola'an. Tidak ada pendidikan yang gagal. Tidak ada. Tidak ada ustad yang gagal. Tidak ada sakola'an yang gagal. Sè bâdâ ghuru tugas sè ètokol bi' wali morèd. Allah, sakèng dâri ngakhèra zaman, Ka'. Ya, dengan ghuru tugas tokol. Bhender, bhender. Allah, zaman lambâ' nèka para rabu, zaman lambâ' nèka. Ana' nèka èpakon por-por ka kèyaè. Sampèyan lambâ' langghârân. Sampèyan lambâ' sè asakola zaman konan. Insyaallah ghi' èmot. Lambâ' mon sampèyan bi' ustad ètokol bân peccot, molè dâpa' ka roma, pas atotoran ka emma' bân kambu ghi' ètokol bi' kèyaè, dâpa' ka roma èsantap polè bi' rèng. Kèng kakè ta' entos, mon kakè entos ta' kèra ètokol bi' ghuruna. Bhender. Malah bâdâ lambâ' nèka ketika bâdâ santrè ètokol bi' kèyaè, molè atotoran ka rèng towa. Bi' rèng towana pas èterraghi polè ka kèyaè, èsantap è adâ'na kèyaè bi' rèng towana. Bâdâ. Mon mangkèn para rabu, mon sampè' kèyaè pas nokol santrè, duwâ' nèka mangkèn. Kèlè', mon ta' èlaporraghi polisi, ngallè ka sakola'an sè bâdâ. Ngongghi ongghuwân èko. Dhâddhi mon ta' ongghuwân èko ca'è dinna' jhâ' engko' bârâs, bè. Sanèka mangkèn lambâ'. Ghâlânon, ghâlânon. Dan ghulâ andi' ghuru. Ghuru dan ghulâ nèka asmana Kè Dahlawi. Kè Dahlawi sè nasen. Kè Dahlawi sè nasen ka'dinto ngaku rèng seppo asmana Kè Zarkasi. Kè Zarkasi ka'dinto ngaku rèng seppo asmana Kè Abdul Hamid. Kè Abdul Hamid ka'dinto santrèna Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ketika Kè Abdul Hamid ka'dinto acabis ka Syaikhona Khalil, terro ngajhiyâ, saamponna dâpa' ka Bhângkalan para rabu, Kè Abdul Hamid ka'dinto bi' Syaikhona Khalil èngala'aghi cantèng. Cantèng, lambâ' cantèng dâri nyèyor, masa? Napa nyamana? Cantèng bâthok. Kè Abdul Hamid, rèng seppona Kè Zarkasi ka'dinto, Kè Abdul Hamid sareng Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani ka'dinto pas ètappor sèrana kobân bâthok sampè' kalalla dârâ. Rajina Syaikhona Khalil ka'dinto acerrèng nangès ca'èpon bâkto ka'dinto. Yâ, dhâddhi napa? Matè, matè, ètappor Kè Abdul Hamid. Kè Abdul Hamid nèka alabât. Punten para rabu, ta' alabât. Akhèrra Syaikhona Khalil pas makon santrè laèn. Lagi aèng sè cantèng, èngala'aghi aèng sè cantèng pas èsèram. Cèthaghi pas èsèram para rabu. Saamponna èsèram ka'dinto, puta' dârâ sè aghi' marè kapan sè kantone lokana bhârâng nèka èlang. Pas kapan jâgâ Kè Abdul Hamid, pokok dhâbuna Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Molè ka romana, è romana tadâ' rèng pènter. Molè-molè kalana pon, napa, kentongan, napa lambâ' napa? Tong-tong. Lebu tong-tong, ta' nyapo ghulâ ghânèka ta'. Lèman sampèyan para rabu. Puta' pas alèm pas bânnya' santrè Kè Abdul Hamid. Kèng ètokol. Ghâlânon. Khalil Yasin. Dan ghulâ sèttong bâkto toman èsantap bi' ghuru dan. Jhâ' dhâghângan ta' ghulâ sè santap. Ongghuwân, Bu, ongghuwân. Gara-gara sanèka kalè santap. Pondhuk ka'dinto kan tello lantai lampu bi' kèyaè pas ènga' lampu sadhâjâ. Èparèngè lampu sadhâjâ. Dhâddhi dhâbuna kèyaè, è pondhuk nèka bâdâ keamanan, bâdâ ubudiyah, bâdâ penerangan. Penerangan nèka pengurus sè ngurus masalah lampu nèka. Ghulâ, nèka keamanan bânnè urusan ghulâ lampu, urusan penerangan. Dhâddhi dhâbuna kèyaè, anu, kana' lampu itu kapan ghi' napa, kapan malem kodi. Ternyata lampu nèka ghi' ta' èparèng. Tor kadhâng lalem malem kodhu ta' èodi. Sampè' pan-saponapan kalè sareng kèyaè pèngatin polè. Lampu jârèya ta' karè pan-malem odi'in. Mon èodi ghi' ta' èparèng. Sampè' è bâli kalè ternyata bi' santrè penerangan nèka èkaloppaè, kan. Ampo ta' èodi'i tor kadhâng sèyang ka'dinto ta' èpatè. Duka kèyaè. Kapan duka manggil pengurus. Padahal na' pengurus bagian sè ngurus lampu jâ. Èsarè pengurus lampu nèka tadâ', Roro. Tadâ'. Wah, ghulâ bân sakanca'an. Bi' ponakanna kèyaè. Èpanggil bi' kèyaè, bi' Murabbi. Ghellem. Anu, dâ' remma ghi, Pak. Èkon pagu. Coba ta' kèra tuh, palèng santap mati. Dhâddhi, ampon di Mekkah nèka karna onèng cè' santap. Pak, sareng ponakanna kèya nèka pèksan. Anu, ghellem, Din, mon kakè santap marèn. Ampon, kènè. Bâgi, dâ', dâ'. Akhèrra ghulâ sakanca'an bâdâ ngarapin. Dan ghulâ maso' ka dâlem. Maso' ka dâlem, kèyaè kalowar dâri kamar, langsung ta' abu-dhâbu. Langsung iyar-iyar ka sèttong. Termasuk dan ghulâ sè santap. Kajhem sè santap. Bâdâ kanca ghulâ sè è Pontianak santap jhughân. Santap, santap polè, bi'. Hadirin, kanca ghulâ kapètto sè santap bi' kèyaè nèka mangkèn alhamdulillah. Ta' dhâddhi orèng. Oh, ta' parcajâ, ya. Punten. Bânnè, maksudnya bânnè pas dhâddhi tèkos, ya, Bu. Sukses kabbhi. Sukses kabbhi. Ongghuwân sè kapètto sè santap bi' kèyaè. Mangkèn mana sè santap du kalè nèko, sè santap du kalè mangkèn. Sala dhâddhi kèyaè rajâ, wah, andi' usaha, soghi è Pontianak. È Pontianak. Sala dhâddhi pengasuh pondok pesantren, wah, andi' usaha, soghi. Ghulâ cè' tèkos nèka mènta santap tello kalè. Ma'lè ghulâ, mè' pola abinè tello'. Ghulâ, bhungara jhâng ghulâ kala' ghulâ tako' sabinya duwâ', polana santap sakalèyan ghulâ ngan. Dhâddhi, ongghuwân-ongghuwân. Ghulâ mèkkèr mangkèn, ghulâ mèkkèr. Ghulâ ngara jhâ' sakèng ta' santap bi' è bâkto nèka. Iyâ la mangkèn ta' kaonjhângan ka' tanto. Bisa saja ghulâ mangkèn sè kaonjhângan ka' tanto. Sèra Kholil Yasin, jhâ' bânnè ana' kèyaè, Bu. Ta' kèng polana èlmowa ghântheng ghulâ kala' mennang neng nèka. Ajiyâ, iyâ, ta' parcajâ, ya. Jhâ' èlmo ghulâ ta' andi', ongghu ghulâ èlmo ta' andi', ghulâ nèka ana' rèng tani. Ma' èonjhâng, ghulâ ghu tamba enga'. Mara barokana rèng towa bân barokana sè santap bi' kèyaè ghulâ sè ikhlas, kas, Abu ongghuwân, haram tuh, jhâ' ghulâ mènta santap polè, napa? Ya, kanca ghulâ, sèttong èsantap du kalè bi' kèyaè. Laènna èsantap sakalèyan, sèttong èsantap du kalè. Rèng Pontianak, nèka mangkèn pas dhâddhi pengasuh pondok pesantren, santrèna bânnya'. Pas dhâddhi pengusaha, sala santrèna bânnya'. Kita mojâ sanèka ghulâ iyâ kajhi mènta tello kalè la kalambâ' jhâng ghulâ. Mè' pola ghulâ binè tamba dâri sèttong pisan. Nah? Dhâddhi, pon lambâ' kan biyasa tokol ghuru. Lambâ' panjhâlin, lambâ' ghi' ta' ngajhi. Sanèka protokol. Mon penghapus ghulâ nèka, bo, laghânan ghulâ bân penghapus. Mon laghâ jhâ' sè kentar, ghulâ nèka dipepes, zuweng sanèka. Kathok. Kan lambâ' nèka biyasa. Malah lambâ' nèka bârâ. Ètokol sanèka, nèka lagghuna ta' palèman. Oh, santrè lambâ' nèka. Mon ta' dâgâ nolongè nyarè kaju neng dâlem, mon ta' dâgâ nolongè asapowan è adâ' dâlem, mon ta' dâgâ nolongè nangko' aèng. So'on lambâ' kè' lakè ngèkol, ta' palèman. Mon mangkèn jhâ' pas polè dilanggar tarè' dhiddhi', pas ètanya'aghi, "Mè' lambat, Mè'?" Ghi' nolongè asapowan. Kabâlâ ka kèyaèna, kakè pangajiyâ bânnè bân lakona, kok. È Bhângkalan sè sanèka, Bu. Mon è kanto ghulâ ta' ngoca' polana sara'an ca'èpon, Bu. Mon lambâ' biyasa, lambâ' bhender-bhender. Lambâ' nèka ta' molè, mon ta' dâgâ è dâlem dâlem nèka bersè, mèrè sapoè ta' molè. Mangkèn na'-kana' asakola, kapan na'-kana' molè è dâlem sakola'an, bâddhâna, Pak, pentol, bâddhâna sarimi, kèyaèna sè èpasapowan, Bu. Mon santrè mangkèn èpanginep è dâlemma kèyaè, alhamdulillah, kapan ghulâ ghuru. Jheddhing ta' èpamèlo bi' na'-kana', Bu. Ta' èpamèlo. Sala sè ngangko' mangkèn bânnè santrè, mangkèn sè ngangko' Kèyaè Haji Sanyo bân Profesor Doktor Kèyaè Haji Muhammad Sibel. Sè matadâ' santrè, sala sombhângan ta' èbâghi pèssèna èkabelli jhâjhân, Bu. Èkabelli pakèt bi' na'-kana'. Mangkana pas èsoro bâdâ bân lambâ'. Mangkana mon lambâ' nèka mangkè èlmona sakonè' dhâddhi bun-dhâbuna Kè Marzuki Sorbhâjâ. Jhâ' ghi' ju' mabhuju', ta' nampa' bhuju'. Padâ lapar ngakan, jhâ' ngènom, padâ ngantok tèdung. Bhuju' sè bâdâ rabâdhi. Ta' kèra dhâddhi bhuju' mon mangkèn. Mon sè dhâddhi jhârângkong, pagghun mangkè è compo', Bu. Ta' kèng polana mangkèn bâdâ lampu tèra' jhârângkong ta' patè sè kalowar. La coba pas matè tempona matè lampu, pas orèng matè tempona pettengngan. Kita èpangghi dhâddhi èntoghân pa-empa' jhâ' macem-macem. Mon lambâ', coba. Ghâmpang dhâddhi bhuju' lambâ'. Mondhuk lambâ'. Matè èpondhuk. Yu' santrè. Mondhuk, molè dhi pondhuk. Matè. Yu' lanjut. Nah, sanèka lambâ'. Abinè, marè abinè pas aghâbây roma nganḍè anyar, pas matè. Yu' duko. Yu' binteng, yu' lenteng. È konang nèka nokangè. Polana jujur, matè jhâ' tokang. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, jhâ' sakènga odi' lambâ', ghulâ bhuju'. Ju' kèng. Yâ, adâ' iyâ kakè, yu. Ajâ co-ngoco nyaman. Arapa jhâ' engko' sè nè'-kènè' karo orèng ngeddhok? Hah? Apa sè nga' rembi', Bu? Terus, tarik napas. Keluar. Terus, buka tello' la. Ajjhân pa' kalè aghi' keluar. Abâ' tang mon lambâ' jhâ' tako', ghellâ' non. Anè, bâdâ paong nèka mon lambâ'. Ghâgghâr mon sè kor-tèmor, ghâgghâr paong. Nyangghu bângal ngala', maghi bâdâ bâghi. Ta' bângal mon dingkèyan lambâ', tako' nakan. Nyarè'aghi budhâk, èlong-polong, èlong-polong, pas paong ghâgghâr. Ngala'-ngala' coba, aru' mon èro ngala'-ngala', mon ta' dhâddhi ta' bângal. Mangkèn, mor-nèmor dâ' adâ' pahabua lèma', adâ' ngèbâghi masako ka attas binakan. Èkakan è attas, Bu. Ngèbâghi masako, ta' sara'an bân codhut mon dâ' iyâ. Bhender, bhender. Allah. Syaikhona Kholil, nèka toman nompa' dokar, jhârânna potè, potè polos. Akhèr Syaikhona Kholil parèksa nèka tokang ka kusir, ka kusir ka anu jhârân. Mè' mangghi potè, mè' mangghi jhârân potè polos sampèyan nemmo ka anu, Kèyaè, dân ghulâ ollè dâri Bima, yâ. Bima, Bima nèka napa NTT, napa NTB, pokok Bima, yâ, NTT, NTB, NTB dâri Bima, Kèyaè. Syaikhona Kholil saamponna mèreng kabhâr jhâ' jhârân sè potè polos nèka ollè dâri Bima, aku ta' paha lonca'. Apa napa, Kèyaè? Mon jhârân sè potè polos ollè dâri Bima, ghulâ tako' sè noro' adhu ka sampèyan. Apa napa, Kèyaè? Dân ghulâ lambâ' andi' ghuru. Ghuru dân ghulâ andi' jhârân potè. Jhârân potèna ghuru ghulâ nèka dâri Bima. Dhâddhi ghulâ tako', jhârân nèka tako' katoronanna jhârânna ghuru ghulâ. Padâ remma mon, mè' ta' ollè. Ghuru ghulâ andi' jhârân potè, jhârân potè ghuru ghulâ nèka dâri Bima. Mon nèka dâri Bima, ghulâ ta' bângal sè nompa'a. Tako' jhârân potè nèka katoronanna jhârânna ghuru ghulâ. Artèna, mon ka orèng aghuru makè jhârânna ghuru. Sampè' kana' potona jhârânna pagghun ghuru. Mè' ta' ollè. Mon mangkèn jhâ' rèngan ka orèng aghuru. Pas ajâ, sampèyan jhâ' ana' kèyaèna èrèt-ngèrèt. Ka orèng aghuru, ka ustad aghuru, ka kèyaèna aghuru, pottrana kèyaèna èpanangès èrèt-ngèrèt. Bu, ibâdâ kèya napa? Jhâ' panangès rapa, aku ta' nora pottrana kèyaèna. Ghi' nyampèt, makè nora, bener. Bâdâ-bâdâ, Bu. Mè' ta' bânnya' matè, jhâ' dâ' iyâ, Bu. Allah. Mon lambâ' mastètè, Bu, mastètè. Dân ghulâ heran, anu coba lambâ', coba, dân. Lambâ' nèka kan nginep è langghâr, nèka mon ngajhi, Bu. Kanca lakè' nginep langghâr lao', kanca binè' nginep langghâr dâjâ. Langghâr-langghâr kajâ, langghâr merrèng. Bolosan adâ' tabu. Adâ', endi adâ' rumput èbolos, adâ' alobâng kabbhi. Dâmara, dâmara tèkèppè'. Mon malem èpatè, èmannya' gas. Pettengnga calèmotan, kanca lakè' langghâr lao', kanca binè' langghâr. Mè' bisa aman, Bu, mon macarètana, Bu. Ottèyaghi satèya, Bu. Kanca lakè' langghâr lao', kanca binè' langghâr dâjâ. Lampuna patè'è. Labângnga jhâ' kunci. Tèngghu ghi' lagghu. Mon ta' bânnya' sè lèbâr cèccèr. Nah, arangka' sè lakè' èko'. Jhâ' pas sè lakè' èko', jhâ' pas sè binè' ghellem èrangka'è. Sebel, deh. Arangka' sè lakè' èko'. Makè sè lakè' mellèng mon bi' sè binè' ta' èlajân ghu kèra dhâddhi, Bu. Bhender, bhender, bhender. Ah, dâ' remma. Ta' la bâdâna mangkèn rowa pan bâdâ rèng lakè' abinè polè, bâi kabudhâ sè lakè' sè mellèng, sè lakè' sè ghâtel. Makè sè lakè' bungkil monan mon bi' sè binè' ta' èlajân ghu kèra. Bhender, bhender. Mangkana sampèyan ta' langkong, mon lakèna orèng jhâ' mon nelpon ka sampèyan. Sampèyan mon nelpon rowa, "Lè', bârâs, Lè'." "Bârâs, bilang kok sè ghilâ." Padâ iyâ. Pajhân malèca', "Bârâs, Lè'." "Ih, kamu lama." sè lakè' sè èsella'aghi. Padâ bânnè karo sè lakè' sè ghâtel. Heh, cermet kok dinna'. Pas sè lakè' tok sè sana. Bâji'. Apa ta' iyâ makè sè lakè', ta' iyâ mon bi' sè binè' ta' èlajâni ghu kèra, Bu? Bhender. Bhender, bhender. Kabâlâ, jhâ' la ngala' èmbu, Ka'. Andi' binè, andi' ana' ghi' pon-telponan rèng binè' laèn. Iyâ, Lè', kok makè andi' binè kok acella' sambi akaca. Ala' odhu' lem peddhè. Mon pella' peddheng è mata kèng mon meddhem bâdâ è atè. Jâwâb sampèyan, sapora, Ka', palèghângan ka pasar lempong, pamolèna lèbât tètèyan. Ta' nyaman andi' lakè ngampong, bhânarèna atè dântè'an. Opa. Pon, mandhâr, pottra ghulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto, mandhâr èlmona manfaat. Mandhâr èlmona barokah. Bân mandhâr èlmona dhâddhi jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Pon, sè adhâddhiyâghi ana' sè bhâghus nèka sè partama napa? Èlang, la. Adâ' kaloppaè. Apa? Adhu, mon sè arangka ta' èkaloppaè. Allah. Mon sè arangka ta' èkaloppaè. Nomer sèttong. Èkaloppaè, oke. Allah, dhâddhi kaulâ dâ' faidana sajjhâm sè. Ètanya'aghi apa arangka, ya. Nomer sèttong, ana' nèka sè bhâghus kodhu toro' dhâri orèng seppo sè bhâ-, Nomer dua, ana' nèka bhâkal saè, kodhu bâdâ è lingkungan sè saè. Artèna, orèng seppo kodhu ajâgâ tèngghu kancana pottrana sampèyan. Tidak ada pendidikan yang gagal, tidak ada kiai yang gagal. Mè' mellèng pottra ghulâ bân ajunan, bukan pendidikan yang gagal, tetapi kita sebagai orang tua tidak bekerja sama dan tidak sama-sama kerja dengan lembaga pendidikan. Jelas? Parcoma makè è sakola'an èajhâri kètab, makè kan èajhâri halal haram. È sakola'an nèka coma 4 jam, è roma bâdâ 20 jam. È sakola'an nèka teori, praktekka bâdâ è compo', maka parcoma makè teorina ghântheng, makè hokom èbâghi, kèng mon dâpa' ka roma lakona ta' èawas bi' rèng seppo ta' kèra bhâghus, karna pottra ka'dinto sè akalakowan nèka è compo' bânnè è sakola'an. È kanto makè èkabâlâ, akodhungan nè, kèng dâpa' ka roma kodhungnga èbukka' bi' rèng towa ta' èro-aro. Bâdâ è kanto, sènga' bhâjângnga lèma bâkto, kèng dâpa' ka roma makè sobbhu ta' jâgâ bi' rèng towa ta' èli-ghuli. Maka ta' kèra bhâghus, bânnè sakola'an sè gagal, kèng ghulâ bân sampèyan ta' ajâgâ ka pottra ghulâ bân sampèyan. Samoghâ ghulâ bân sampèyan dhâddhi rèng seppo-rèng seppo sè bisa ajâgâ pottra-pottra ghulâ bân ajunan. Amin. Allahumma. Bân sè nomer tello', du'aaghi, Bu, du'aaghi. Mangkèn kan acara salamet, intina adu'aaghina pottrana sè bâdâ è kanto. Mangkèn bânnè acarana Kè Mahbub, bânnè acarana sampèyan. Acara bânnè, jhâ' pottrana sampèyan sè nyo'onnaghi salamet ka Allah. Bânnè acarana Kè Mahbub. Bâh, mon lakar acarana sampèyan, èsabâ' è kanto, kita èsabâ' è romana sampèyan. Mon acara imtihan nèka èsabâ' è romana sampèyan, tantona setiap roma imtihanan kabbhi. Repot sampèyan, pas sajân nèka imtihan kabbhi. Akhèrra, ma' lè ta' wet-ruwet, sampèyan ta' osa pot-repot imtihanan dhibi', èsabâ' è sakola'an èsèttong. Sampèyan cokop nyombhâng. Sè andi' nyombhâng. Sè lo' andi' nyombhâng. Iyâ, mon pan ta' andi' ta' nyombhâng, makè sè soghi ngako malarat. Itu bânnè BLT makè soghi ngako mèskèn, ya. Dhâddhi, pas èpasèttong. Nèka acarana sampèyan, maka torè du'aaghi. Jhâ' cokopaghi mangkèn sampèyan, rèng-orèng mandhi sampèyan bu'-embu' nèka, bân marè abhâjâng angka' astana. Tèngghâl ta' osa ca' Arab, Bu. Jhâ' makè la ca' Arab, pas bi' malaèkat èpangghi ghulâ bân sampèyan potongan è dâlem potongan Indonesia. Potongan nyèlok. Dhâggi' ca' Arab, ca' Arab, padhâng-dhâng, padhâng-dhâng, pas co'-konco' teppa' kaduwâ la pènta sè. Tèngghâl, Allahumma ella, jhâ' padhâng-dhâng. Sanèka nè. Ya Allah. Ajiyâ, iyâ, pas èdâ'-ghellâ' mon dhâbuna. Iyâ, Bu. Langkas. Ya Allah. Mara apa iko? Ya Allah, apa arapa? Ayo. Kayaknya gua akan pertama jadi, pimpin. Oh, ya Allah, apa arapa? Ah. Oh, cè' tèpès, saya kumite sè tebbel sampèyan, Bu. Allah. Iyâ, daripada ampèyan adu, ah. Allahumma ella, dâggi' nyata kok teppa' mandhâ' man. Tèngghâl langsung jam ngene, ngene. Ya Allah. Udah torot. Udah Ta' bhendhâ cara Madinah. Ya, mon èbâdâ apa itu? Ya, du'a nèka yuqbalu min ayyi fahin. Du'a nèka ètarèma dâri lèsan napa sa. Tidak, betul. Langsung sanèka. Ya Allah. Mesti ya, ya. Boh, tatorot jhâ' ka dinna, ka. Dinna marèksa nèka kiai, marè sengka. Ayo, ghellâ'. Ya Allah. Rèng lambâ' sè dhâddhi bhuju' nyangku, "Ya Allah, ya Allah." Tek, tek, orèng lambâ'. Ora Allah. Ora Allah. Manossa jâ songol la duwâ' adâ' bâdhi. Ora. Mara kèdingngaghi. Ah, ta' lakè' tabu'. Pas èkabâlâ marghâna colong holi lè kodhâ. Paya rèng toraman deh. Taroman. Pon, nomer sèttong, torè. Molaè dâri bhâghussa bulâ bân ajunan, insyaallah na' poto bhâkal. Nomer duwâ', torè jâgâ pottra bulâ bân ajunan, kancana jâgâ, lingkunganna jâgâ. Sè nomer tello', torè mènta ka Allah, mandhâr ka Allah, èpadhâddhi na' poto sè salamet dhunnya akhèrat. Hadirin, sè ka'dinto. Sebelum dhân kaulâ notop, ka'dinto bâdâ pangencoran jhâlân nèka. Nèka terro majhâlâna kardus. Pola sampèyan kasokanna bhânto dhâggi', nyo'on tolong panitia. Plastik, majhâlâna ghi' plastik, adâ. Boleh sampèyan maca sholawat. Torè sè kasokan nyombhâng, bhâng sampèyan kaniyat sè nyombhâng nèka ghâbây sadhâkana rèng seppo sè ampon sèdhâ. Dhâddhi dhâggi', kapan nèka èkabelli semmèn, jhâlânna èlèbâdhi bi' orèng, ghânjhârânna aghili ka rèng seppona sampèyan ta' bu-ambu, ènggi. Rèng sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya, ya arusal khafi. Ya habibi, ya, ya arusal khafi, ya muayyad, ya imamal. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a wajhaka ya, ya karim walidaini. Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini. Arduka safil mubarrak, wirduna yauman nusyuri. ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lestari sadhâjâ. Ta' langkong motor asè nebbhu' kardus toko' molè ta' sa-masa. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka du'a khatmil Qur'an, ghi. Adu'a areng-sareng, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Bâ ma' amin, jhâ' adu'a areng-bhâreng, Bu. Areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ارحمنا واجعله لنا ونورا اللهم ذكرنا وعلمنا منه ما وارزقنا واجعله لنا حجة يا رب والحمد لله رب العالمين. تقبل دعانا كما قبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Sapora sadhâjâ, ghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.